Ibulus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal Doldo, manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperwisyu karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa, i Papa Francisco, ding obispo, ampo ding pari, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami king atsu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo ampon karing para ming tau, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Panalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Tiklod tamu pu. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ing Ibpa king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami ating anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud mung Ibu. Daptan mi sana ing kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, iyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat ming pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, ipasyag mi ing misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing buung na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a panapun kekatamu ngan. Abe tala pu ing kapasalamatan at keduran ding makatuki at ding karelang pamilya. Sikat Almario family, Alin and Minnie Laquindanum, Roy and Renny Bituin, Peter Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica, Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, Vincent, David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago, Joe Nerio Tantenco, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Padrin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack, Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Rodolfo Cuenco, Cuenco Borlongan family, Ronilo and Jennifer Vista, Reynan and Eileen David, Hart Clarence Gosum, Paul Ocampo, Marjerel, Kenny and Harold Kayanan, Ella Nulud, Fred and Mariette Kayanan, Sunglao Laksa Garcia Sanyuran family, Francisca Eunice Manuel, Catherine Manuel, Luciana Quiros, Mariposa, Kashi and Chloe Maya, John Paul Santiago, Maria Del Mar Santiago, Angelito Pineda, Richard and Jane Giao, Rosario Gasa, David family, Joy Jose. Birthday da pu di Sheila Danganan Manugid, Bebot Manlutak, Tracy Joyce Gonzalez, Niana Kyle Magtanong, Emil Carpeso, Paul Gosong. Para karing makapasubaling kayadunan di Paul Wandam Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Consent Bless Amimoir, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, John Alfred Kayanan, Mary Joy Punsalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Mark, Jenny, Sky, Rosaline, May, JJ and Charmaine Bituin, Marvin Sharon, Arcel and Shangri-La Gilas, Jane Castro, Minerva Vista, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Vista, Cecilia Cruz, Johnson Paul and Paul Patrick Pasion, Leo and Bele Sitsaring, Irene Cruz, Carlian Cruz, Precious Ann Santiago, Marcelina Santos, Diomar Aldrin Paul, Ivy Aslin Jinro, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Marvin and Jem Palo, Nel, Arlene and Freddy Nuki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland, Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Diamoco, Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yung, Pauline Santos, Ronnie and Lani Wanta, Erickson, Eliezer and Edmond Ramos, Brian Datu, Adrin Malbar, Jonel Alvarez, Rico Kamagay, Lordino and Irene Cuenco, Precious Ann Santiago, Vladimir Calma, Camille Calo, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Ligaya and Michelle Pauline Dayrit, Chris Dichotian, Joan Collis. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, George Hinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Ori Topstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Benedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus Anyoli Tayag, Rosa Ginto, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Puring Enriquez, Iluminada Bautista, Ricky Lusung, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Caballa, Epifania Liangco, Christina David, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John David, Joe, Nereo, Angelina, Victor, Myra, Martin Tandenco, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Elfleda Manipor, Justin Francisco, Merle de la Cruz, Lilia Caneco, Romeo and Anita Cruz, Mark Angelo Ocampo, Marcelino Lagman, Marivic Dungo, Constantino Aquino, Socorro Salonga, Vicente and Juanita Regala, Biday Alfonso, Marites Ducut, Edna Rivera, Teodoro Lapira, Hideki Shimbo, Helen Bocolos, Emily Nunag, Anika Alvero, Marivic Dungo, Dexter Regala, Emelita Santos, Paul Elger Ocampo, Luciano Kiambao, Rosalina Mercado, Lourdes Dizon, Marieta Sahagun, Emelita Santos, Wilfredo Castro, Teresita Vitug, Raul Castro, Sitang Santiago, Charmaine Joy David. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Eloy, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Ray, Elena, Ruben Sr., Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Primo, Crisata, Roxanne, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr., Modesta, Erlinda, Raul, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Domingo, Rolando, Avelino, Filomena, Mirna, Pablo, Dioscoro, Marcelino, Rosario, Miguel, Pasensia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Ambilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Catalina, Milagros, Ernesto, Berta, Marivic, Gregorio, Magdalena, Maylin, Zoilo, Catalina, George, Benedicto, Arsenio, Maria, Abel Sr. and Jr., Rosita, Noel, Filmer, Rita, Edgar, Claire Frances, Clarita, Ernesto, Alfonso, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Jonathan, Marvin, Arthur, Jose, Zenaida, Alfredo, Aurora, Carlos, Salome, Gertrudes, Rodrigo, Rogie, Felicidad, Felicitas, Maria, Aurora, Lolita, Maring, Francine, Angelita, Carolina, Maria, Edna, Policarpio, Moises, Maria, Acela, Segunda, Caridad, Agrifina, Lena, Victor, Virgilio, Lapira, Erlinda, Enriquez, Salvador, Antonio, Luz, Maria, Mariano, Mercedes, Maria Sahagun, Emilio Cortez, Trinidad Sunglao, Ricky Justin Laksa, Everita Sunglao, Roberto, Josefina David, Bernardita, Henry, Dorotea, Victor, Victor Sr., Victor Jr., Leandro, Maria Luz, Engracia, Angel, Maria Corazon, Antonio, Carmelita, Gabriel Arcilla, Sarahani, Ajaludin, Adolfo, Maria Culala, Alfredo Manlulu Sr., Jacinto Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Dino, Joey, Andy, Esther, Jessica, Miles, Violi, Angel Sr., Apu Ano, Apu Dunang, Apu Pepe, Apu Maming, Purita, Carlos, Juanito, Barbara Mariano, Gregorio, Corenza, Cindy, Ramil, Giancarlo, Linda, Ferdy, Lydia, Teofila, Gonzalo, Teresa, Maria, Marlene, Henry, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala na makaganaka karela. Karing busal na atyu ku ngana ning Ginu, pantabe ka sa Ginung Jesu Kristo, e kami pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing busal na atyu ku ngana ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ban kanita karapat-dapat a magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan tala ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Ikang tutupad king sabla mung pangaku, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang ating upaya babo ring demonyu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang makiramdam karing taung mamaus keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakaluluan me ing kekang balayan, at ikabus mu kami karing kekeng kasalanan. Ing malugud mung kapatawaran, papanatilian na ke sanang ligtas king parusang pangaintuliran mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Dinala neng banua tua i Abraham, inyang mibait ya ing anak nang Isaac. Meragul ya i Isaac, at inyang aldo inawat de, migtau yang maragul i Abraham. Apansinan neng Sara i Ismael, anak nang Abraham kang Agar, ing babaing tubu Ehipto, makialung ya king anak nang Isaac. Ngana kang Abraham, "Itabi mu ne ing alipan a yan at ing anak na, e ya sukat tanggap mana kayabe ning anak kung i Isaac, ing anak ning alipan a yan." Binayang meligalig i Abraham, uling anak ne naman i Ismael. Dapot ngana ning Dios kang Abraham, "E ka magugulu isip tungkul king anak mu king alipan mu. Tukian mu ing buri nang Sara, nanu pa man iti, uling i Isaac mu rin ing misundu king lahi mu. Tungkul naman keting anak ning alipan, gawang ke naman metung a bansa, uling anak mia naman." Kabukasan, migising yang maranun i Abraham. Kinangwa yang tinape at inuman, at pepabakal na iti kang Agar. Pepasimbaba ne ing anak na keya at pepalakwan ne. Miglito-lito yang alang puntalan king ilang ning Beerseba at megisan ing danum a daralan na. Binili ne lalam ning tanaman ing anak, likwan ne at saka ya migluklukan, manga dinalan a metro dayu king anak. Ngana king sarili na, "E ke buring akit mate ing anak ku, kabang makalukluk yang makalawe keya." Kinyak ya ing anak. Dimdam ning Dios ing kiyak ning anak, at ibat banua, kinulait ya kang Agar ing anghel ning Dios, ngana, "Nanung kababalisa mu, Agar? E ka tatakut, uling dimdam ning Dios ing kiyak ning anak ning kekang kabilyan na. Talakad ka, kuanan me ing anak at ingatan me, uling gawan ku lang metung a maragul a bansa ring maging palipi na." Biklat na la ning Dios ding mata nang Agar, at ikit ne ing metung a talaga. Lepitan ne at sepakan danum ing pilonan na at kaybat pepainuman ne ing anak. E ne pepaburen ning Dios ing anak. Meragul ya at menuknangan king ilang ning Paran. Pekibaluan ya king pamamana. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ulitan taya pu. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, king sablang dusa na kinabus ne. Ing anghel ning Ginu babante na la retang makitakut at gagalang keya, king panganib linigtas na la pa. Pakibat pu. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ikong taung pinili ning Ginu, pitakutan ye't igalang, at sabla yung kailangan kekayung kamtan. Magkulangan la ring daranap ding leon, dapot detang king Ginu magdulap, e la magkulangan. Pakibat pu. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Meko keni, kapara kung tau, kanaku pakiramdaman kayu, ban takut at kagalangan king Ginu ituru ku. E wari makabang bie ing kekong pagnasan, at sablang kayapan ing buri yung kamtan. Pakibat pu. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miras ya i Jesus king teritoryu ning Gadara, king kangatban ning pampak ning Dayat Malat. Selubungan de ring adua kataung menibat karing lukib a pipangutkutan. Ding taung deti liban da lang demonyu at tutu lang mabaksik. Inya ninuman alang mangangas dumalan karin. Kabud-abud ngarang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit pakialaman mu kami? Dinatang ka wari keti ba mu kaming pasakitan? E pa man miras ing mituldung panaun." King e masyadung makarayu karin, ating dakal a babing manyibsiban. Pekisabi ra ding demonyu kang Jesus, "Nung palakwan mu kami, paluban mu na kami mu karing babing manyibsiban." "Sulung, lungub kayu karela," nganang Jesus, at linwal la at linub kareng babi. Ing mabilug a kawan milayi ya king bangin, menganabu la king dayat malat at mengalumud la. Ding lalaking magbante kareng babi milayi lang meko at minuli la king balen. Karin da pemalita ing sablang milyari, pati ning milyari karing aduang liban da ring demonyu. Linwal la ngan ding memalen baleng salubungan ni Jesus. Panakit da keya, pekisabi rang mayap ing mako ya sa king karelang lugal. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Pangadyan ye pu yan. Yan pu ing mumuna tamung diling abalung pangadi, e pu wari. Na manyawad tamung saup king Ibpa, e na katamu paisaul king tuksu, at ikabus na katamu king marok. O yan pu ing intensyon tamu. O yan pu ing kayadwanan tamu. E ta bisang mibabad, malumud king karokan. Uling nung itamu mu, e tamu agyu. Pero king saup ning Apung Ginu, e na kata paisaul. Iligtas na katamu, ipanlualu na katamu, ilako na katamu king kasalanan, king karokan, king dewakan. O yan pu ing gewa na ning Ginu king mebasang ebanghelyo. Ikit no pu reng aduang katau, selubungan de actually. At nung nukarin, seniban na la, alipanan da lang demonyu o marok a espiritu. At nanu pung milyari nang gewa na ning Ginu? Dening marok a espiritu, minta la karetang babi, pepalwala na la, pepalakwan na la. At karin, kinayap la rening aduang tau. Milako pin ing marok karela, milako pin ing dewakan karela, milako ing kasalanan karela, mitabi at miras kareng babi. Ating mekasaksi kareni pung milyari. At deni pung magbante karening babi, uling ikit do pung mengalumud ding karelang sese babi, belita ra king mismung balen, king sentro ing milyari. At ngana ning ebanghelyo, mitipun la reng memalen at ume deng salubungan ing Ginu. Baluan yu pu, kabang babasan ke ning ebanghelyo, pigugunaman, kasanting na pung eksena, good news, mayap yang balita, pepakayap yang Ginu. Liligtas na la king marok dening aduang tau, at salubungan de ring kekaldan ing Ginu. Ing asahan ku pin pu, palakpakan de, pugayan de, purian de, pasalamatan de, parangalan de. Oneng kabaligtaran ning milyari. Diluan la ngan ding memalen, ngana ning ebanghelyo, selubungan de i Jesus. Panakit da kaya, pekisabi rang mayap, mako ne king balen da. Mako ya i Jesus king lugal da. I Jesus, pepalakwan na ing marok, ding tau, papalakwan de ing mayap. Isipan tamu, makanyan no mang klasing tau ren, ginawa neng mayap ing Ginu, palakwan de pa, pamarokan de pa. E tala pu siguru asisi bakit o rening babi sese da, mengamate la. Baluan yu pu reng babi, retung la pu kareng mangarinat a animalis. At lawen yu pu ing pinili da reng tau. Mas pinili da la at pipilinan da ing marinat, ing marok, kesa king mayap at malinis. Pota pung malapit ing eleksyon, ating kang damdaman, "Ay, naku, makiabe king politika, marinat yan." Parati na pu sasabian yan, ing politika kanu marinat. Ing kutang, o bakit? O bakit marinat ing politika? Ing pakibat, atyu kareng politiku. Nung bakit maging marinat? Ing kutang, ninu waring mamili kareng politikung ren? Ninu waring boboto? E wari, itamu mu naman. Kutang, nanung mas pipilinan tamu? Ing kayapan o ing karokan? Ala tang pamialiwa karening tau anyang panaun nang Jesus. Mas pinili do reng babi kesa king tupa, ing Ginu tamung Jesucristo. Potang itamu, pipilinan tamu naman ing marok, ing marinat, ing dewakan, kesa king kayapan, king kalinisan. Nandin pu manalbe kung basketball, at metung karening milyari nandin, uling king NBA, potang home court deng kalaban na team, talagang gawan da ring e gana-ganang fans, bang kanita milako la diskarte, mangalitu la, nya pin potang atyu la kareng bola, potang papashoot la, ay talaga namang gugulasyo la. Bang kanita, e la makashoot, e la makascore deng kalaban na team. Uling siyempre, kampi da la reng home court. Ini pung metung a star player, a kalaban, pota pung tatalnan ne ing bola, lalung-lalu na pota pung mag-free throw ya, parati deng bubuli, bibilang nande pin pu e. Uling e pu kalambat mag-free throw. At pota pung mag-free throw ya, uling bibilangan de reng tau, koto yang parati, e ya misushoot. At potang e misushoot, ay kasaya da pu reng tau. Buri nang sabian, migtagumpe la. Asira de disposisyon, diskarte ning player a ini. Dapot nandin, metung karetang play da, alley-oop de, ume neng pa-shoot, dinugpa ya king kayang kailing bitis. At yang kadugpa na pu ning kaili nang bitis, imbis na pa-backward yang intud, forward ya pung king kayang baksak. Hyperextended knee ngana. Bala ku pin anyang review de, replay de, mapakli ya ing intud na. At ne pu kalambat makakera king court. At deni pung egana-ganang fans, gugulasyo, masaya, magbuli, menahimik la naman. Menahimik la. Anya pung ume neng talakad, at medyo agyu-agyu nang talakad at lumakad. Deni pung fans a bubuli de o magbuli kaya, nang gewa da? Binuli de? Binu de? No. Pelakpakan de. Pelakpakan de. Angyang kalaban de, uling balu da, menasakit ne, ibuli me pa wan wari. Sportsmanship. Na itamu, e tamu nasa ing manasakit na ing kapara tang tau, panasakitan me pa. Ing misakab ne, pandikdikan me pa. E tamu pu ugali ta. Nya makalungkut, potang kerasan ne ing kapara mung tau, pagsisti me pa, panyiran me pa. Kematen ne, kewalan ne. Nanu pang mialiwang pangalat mung e naman tutu? O agyang pang tutu, e wari ing ugali tamu, potang kewalan, kepalyarian, makirame. Makirame. Kapatad, nanung mas pilinan tamu? Ing Ginung papakayap at mayap, o ing marok at dewakan? Sana kalupa ning Ginu, mas keta tamung mayap at makakayap kareng kapara tang tau. At itamung tinanggap kayapan king Ginu, mas lalu ta sanang maging mayap kareng kapara tang tau. Amen. Pakamalang kapatad, kapamilatan ning keyang daya ning Talapagligtas tamu, gewa na katang metung a kayarian ding pari, ban midaun metung sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios. Nga tamung manalangin, Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Alang anggang pari, pigkaluban meng dake ing balayan mu king kekang pangapari, parati ke sanang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ipagkalub mu sana ring bunga ning kekang Espiritu, ing ganaka, kamulub, at kapibabatan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, mipasalan na sana ing bie mi king kapamilatan ning kekang kasalpantayanan. Ipasiag mi sana ing kasalpantayanan king lugud mi at king sablang daralanan mi, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Maging masaup ke sana kaninu man, king nanumang oras, Aduan mi sana ing kekang pamagsikap painturu king kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginung Dios a mayupayang tutu, parati mu ke sanang iligtas king pamikasala, ban ding kekeng kaisipan amanu at dapat, maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting sakripisyu ning kapurian at kapayapan, mitmung pakalulu mu keng linisan karing kekaming kasalanan, at panimunan mu ing nasa ring kekeng pusu. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng anggang dake king kaganapan na. Bista mat Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya. Lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Amen. Aleluya. Amen. Amen. Aleluya. Ngeni manalangin tang mitmung kapanalingat lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan deting kalam a kekaming pisulu-sulu, patawaran mu ring kekeng kasalanan. Saupan mu keng miwas kareti king paintungul, at bustan mung apagsilbian da ka king mabilug ming pusu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana ngan ngeni king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Amen.